Recientemente a reuni tambe cu Minister di Labor, unda cu a discuss e tema aki y a caba tambe a duna cierto recomendacion na minister concerni. Ja, e conexion naturalmente cu ta hasi cu stakeholders ta tin mas peso pa por atende cu e problema aki. A base di esaki, KVK a tuma, pues, iniciativa di tene un encuesta pa nos clientenan, nos comerciantenan, unda cu nos por haya mas di feedback pa por wak kico precies ta nan issue, locual cu nan ta bibando realmente. Dirigi, pues, particularmente na dunado di trabou y cu esaki nos ta desea di haci un analisis pa e problema di labor shortage na Aruba. E survey ta online ya pa un tempo caba, tin algun siman cu esaki ta disponibel riba nos website. Pa ta exacto, te na e momentonan aki tin un cantidad di 340 persona, respondents, a completa e survey. E cantidad aki no ta malo, e cantidad aki ta cuminsa nos por traha cune, nos sa cu e encuesta no ta e metodo di mas preferi pa tur hende, pero nos ta agradecido nan cu te awor a completa esaki y duna un tiki di tempo y esfuerso pa yuda nos cu e informacion. E survey aki lo keda un tempo mas online, ta disponibel riba nos website. Nos ta haciendo uso actualmente di un pop-up. Nos ta diariamente hopi bishitante riba nos website, na momento cu bo habri e pagina, bo ta haya cu e pop-up, bo click riba dje, bo por yega na e link di survey. Ta disponibel riba Facebook y tambe recientemente nos a manda nos ultimo newsletter, unda cu e link atrobe pa e survey ta inclui. Anto, nos ta pidi tur persona cu ainda falta pa yena esaki, por fabor, duna nos un poco di tempo pa por completa e survey. E ta dura mas o menos 4 pa 5 minuut pa yena esaki. E survey no ta largo, pero tin algun pregunta cu ta rekeri di input.